Khai le tuni-in ah KS Lian YouTube channel panin ah a thakin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni-in ah i gen suk khop ding leitung thuthang a Pu Donald Trump in ah a refugee te a khakna tawm khat gen ni inla, tua banah a Zangam sung thuthang pawlkhat le Zogam sung, Chin State sung a diakdiak tuni-in ah i et suk khop ding a thupi a bang hi ding hiam cih leh a tawpna lamah ahi thuthangte gen khit tak ciangin ah a Pu Kap in ah refugee vai Donald Trump in a khaktanna, ama i theih tantan Zomite dingin a hong hopsotnate zong ngaisuak ni inla, tua khit tak ciangin ah Pu Khat Thang in Donald Trump in ah minautang a mipite a vei taktak mah hiam, a it taktak mah ahi hiam cih thulu tawh kisai a gennate zong a ngaisuk khawm ni maw. Tuni-in ah a masa i gen ding hi leh Pu Donald Trump in ah a masa pen ama i minthuhna tawh, ama i thupiakna tawh refugee te 10,000 kim bang vanleng letmat zong a ngahsa a leng lian dingte American kumpi hong ngah thak ahi Pu Donald Trump in ah ama i letmat thuhna tawh kizui in ah bangci dia hi refugee te pen a khaktanna a neih ahi hi ci-in ah CNN in ah media te lam panin ah pulak khiatna nei uh maw. Pu Donald Trump in ah hi refugee te a letmat ngah khin a leng dingin ah a kum sawmsawm bangin ah a kingak ahi hi, hi US gam khawng len theih nadingin ah. Tua bangin a kingak tentan in ah lamet bei liangin ah ki-om haksatna tampi thuak in ah a kingak hi, hi in ah tu-in ah Pu Donald Trump in ah hi a leng lian ding ci ni maw, bangmah thu le la in ah a khaktanna om nawn kei le vanleng letmat zong a ngahsa tuate pen 10,000 kim bang ama i letmat thuhna tawh khaktanna hepkhiatna ci ni maw, neikhia hi ci mawk hi. Hi hangin ah pen Zomite zong ta hel thei ding, kihel thei kha ding hi ci maw. A lak thak dingte uh pen gelna nei nawn lo, bangci dia sapna dingin ah pen gelna om nawn lo hi ci-in ah CNN media te lam panin ah genkhiatna, pulak khiatna nei uh hi. Khualzin mi refugee te a panpih met gamdang khawng a len ding ciangin ah a huh a panpih kipawlna ahi RSCS ten zong pen a tu-in ah pen mi thak a leng dingte panpihna le bangci dia amau i kisap thu le late a vanpihte hi in ah refugee kikhakna tungtawnin ah na ka sem nawn kei ding, ka khawl phot ding uh hi ci-in ah zong ahi RSCS ten lam panin ah zong pulak khiatna nei maw. Refugee dohkhah dete tawh kisai in ah pen Pu Donald Trump in ama i minthuhna tawh tu-in ah pen khaktanna a nei phot ahi hi. Hi January kha 27 ni-in ah a min piakna, a thupiakna tawh kisai na kisem pah dingin ah hi 27 ni panin ah a ni 90 sung bang pen a tawlnga phot ding mate, a thak zong sam lo, a tua pai dingte na leng zong pen a khawlsak phot hi in ah a de 27 ni panin ah a ni 90 sung bang bel khawlbawlna mate, khaktanna a kinei phot ding ahi hi ci-in ah CNN te lam panin ah a laisuahna tungtawn in ah kitheikhia maw. Donald Trump hangin ah pen hi refugee mate Malaysia, Delhi khawng a ei Zomite a gamdang pai dingin ah a ngakte tawmkhat pen vaibuaina khat hong tuak pak uh suak phot maw, nidang ciangin ah bel zong kihong lel sam in cin maw, a lungkiat pah ding cih zong ahi khin pah lo hi cih zong hi panin ah kigen nuam hang maw. Tu-in ah banah Zangam sunglam thuthang a pawlkhat a thupi zaw deuh teng gensukna nei leuleu ni le. Tu-in ah banah ahi galkapte lamah nasem ahi Pianciayi Huanji Mawng Mawng Ong a kici pa in ah bang genkhia hiam cih leh galkapte i thanemna, amau i thahat loh theih nading gensiatna tuamtuam media tungah a zang peuhmah pen thukhun tawh kizui, amau i gamtatna tawh kizui in ah thu kibawl ding hi ci-in ah pulak khiatna nei hi ci. Tu laitak a pilna lam a khanna zuina pen media lam pen thupi mahmah ahihna tawh kizui in ah mipite i bangci a galkapte a muhkhelh theih nading thu le la a kipan a galkapte lehdohnate khawng pen a media tuamtuamte sungah nong at nawn loh nading uh. Tua banah hih bangin ah a galkapte langpanna hi ta leh lehdohna a kipan ahi lo thu, galkapte sukkhak theihna thu le late at kha hong kitheih peuhmah le pen a no i tise upadi ci-in ah tise thukhun tawh kizawi tawi in ah pen thu hong kibawl ding hi, thu kikhen ding hi ci-in ah media te tawnbawlna ci ni, tua khat thuthang ah hong om hi. 2021 a February ni 1 ni in ah galkapte in ah ukna hong lak tak ciangin ah pen media te pen suahtakna om nawn lo, thuman taktak gen khak nading pen haksa mahmah ta mate. Tua bek tham lo hi, galkapte lam panin ah zong media te a mat uh 170 bang matna om in ah tuni dong pen 50 bang khahkhia nai lo maw. Tua hi in ah media te 20 bang bel amau i license mate, hih media sep theih nading phalnate pen hepkhiatsak, lakkhiatsak lai uh hi. Tua ahih manin ah hih Kawlgam sung lian ah pen media te, bangci dih a, thuman gen ding pen haksa mahmah maw. Gamdang a omte in ah, gamdang a om media te pen Kawlgam a omten va puak, tua tungtawn in ah gamdang a omte in ah, bangci dih a, amau i Facebook hi ta leh YouTube hi ta leh va ten kik, va post kik cih dan ciang hi in ah Kawlgam sungah pen media a sit taktak, a kician sitset pen a haksa mahmah ta maw. Tua khat zong a theih huai ci ni maw. Tuni a ban a thuthang i gen ding khat ah pen MNDAA le a galkapte pen a kido kikapna khawl ding cih kithukimna om hi mah leh, tu in ah a galkapte lam panin ah mi tampi tak le van le nate pen a guan behbeh, kibehlap hi ci in ah minthang mahmah maw. Tu laitakin ah Shan Pyi Ne myo pai lam le a tawng pai lam teng ah pen galkap behlapna a nasiat mahmahna Naypyidaw a lam panin ah a taden media te lam panin ah a kitheikhia ahi hi ci maw. Hih galkapte pen bangci dih amau a thu bek mah hi in ah a taktak a sep peuhmah uh om lo, a taktakin a zui uh om lo ahih manin ah kilemna bangzah takin a om phial zong lungmuanhuaina om peuhmah lo maw. Hih Kawlte i amau i khuak peuhmah pen a kilem i do mai-a i vat siang kei leh a nungsang ah pen hong hih kikkik ding cih bel theihsa ahi hi. MNDAA tawh kikapna a thukimna om ci in ah a minthang zenzen hangin ah MNDAA te lam panin ah official takin ah laisuahna, pulakkhiatna pen tu ciang dong pen om tuan nai lo hi ci hi. Tua hi in ah tu kha January kha 18 ni a kipan tuni tan dong pen myo pai lamah a kido kikapna nasia khol lo, galkapte lah bangci dih a sakhan uh, a supna uh, a lekna uh mun om peuhmah lo hi mah leh a galkap a kipan van le na, niak theih a kipan mate galvan tuamtuamte pen nasa takin nisim in ah puak behna nei hi ci in ah a kitheikhia maw. Tua hi in ah hih MNDAA te lakna sa a kipan TNLA te lakna khawng zong pen nasa takin ah a sawm kik hi kha ding hi ci in ah a ki-um mawh maw. Tua ciangin hih Zangkong Tawng uh kala veng ngana a kiman hih galkapte in ah amau galkap dingin ah a mat a Ku Khan Heng a kicipa le a lawmte, tua amau mi gukte pen a nungkum October kha khawng in ah a mat uh hi in ah a Zakhai lam kido kikapna ah a puakna panin ah mang hi ci in ah a thu kiza thei nawn lo hi ci in ah a nu le pate lam panin ah genkhiatna nei uh maw. Tua bek tham lo Pakhu tai a khat zong pen Zakhaipi sung kido kikapna si hi ci a kitheihkhiat tak ciangin ah a hi Khit Thit Media ten laisuahna a neihna tungtawn in ah hih galkapte pen amau zawzi ci ding maw, a sihna hangin ah teng giat khawng pen pia thiamthiam hi ci maw. Tua hi in ah tu laitak kido kikapna Zakhaipi Kachin cih khawngah a nasiatna hangin ah hih galkap dingin ah a mat uh mite pen gal kido nasiatna puak mengmeng, gal siam mel lo, kal khat kal nih peuh tentan sinsak, training kahsak simsim in ah amau i han nading a zu le za a tep theih khawng zatui sun in ah tua bangin ah paisakna hangin ah pen tampi takin a sih lawh maw. Gal siam lo pipi, kap thei lo pipi, tui a cong ci dih a, service nei nai lo pipi in ah kuansak maimai pongmawk ahih manin ah khangno a kimante pen hehpih huai thei mahmah hi ci hi. Tua lo thuthang dang i gen ding khat ah pen Magui tai sungah CDF Ashu te in ah kum nih sungin ah galkapte tawh Zakhai Pyine le Magui tai gamgi tengah kido kikapna hangin ah galkapte lam pan 200 kikap lum zo in ah 150 bang a kiman thei hi ci in ah CDF Ashu te in ah pulak khiatna nei uh hi. CDF Ashu te lam pan a makaite lam pan a genna va pen hih kum nih sungin ah a kido kikapna 25 vei bang om in ah hih sungah pen 200 kim bang galkapte kikap lum zo in ah 150 bang a hingtang in ah kiman zo hi ci-in ah pulakna nei maw. Tua bek tham lo, ahi CDF Asho te lam panin ah khat bek si, khat bek si cih ciangin ah a kido kikapna sungah pen galkapte 200 bang a sihna lakah amau khat bek si cih pen a tawm a si lua uh maw. Bang hangin a dan a tawm si uh hiam cih i et tak ciangin ah pen amau a va lo in ah va kap cih bang hi lo, Zakhai lam panin ah a letkhia a taisimte pen na pang sim uh in ah a nuam takin ah kap thei hi ciat mate. Sakhan va luh cih hi lo ahih manin ah hih zah takin ah zong a lawhcing uh cin hi maw, 200 bang kap lum zo in ah 150 bang a hing matna uh pen a pansiamna uh hangin ah a kap lum zo uh ahi hi. Tua hi in ah amau lam pan a khat mah in ah zong a liamna ngah in ah a Zakhaite tawh zong kizopna om hi ci. Tua bek tham lo hih Chinpi sungah tawlanzi nasem thautawite tawh zong a kizopna om ahi hi ci-in ah pulak khiatna nei in ah, ahi kizopna hih Zakhai lam, bangci dia hih phone line lam pen a lem lohna hangin ah pen kizop theih nading a vante zong lei dingin a gelna kinei ta hi ci-in ah gen beh lai hi. Hih CDF Asho te a lan uh pen hih CNF te i lan i ahih manin ah hih CC te tawh a kizopna om hi kha thei ding mate. Amau CC lian a bel pana nei lian lo. CC sungah kihel lian, ka muhna kei maw kihel phial zongin ah. Tua hi in ah amau pen kua tawh kizom zaw hiam, CB tawh kizom, Zakhai tawh kizom ahih teh bel CB tawh kizom zaw hi kha thei ding. Tua lo Zangam sung lam a thuthang hot news lua bel om lian kei, tua zah tawh Zangam sung lam thuthang a mansak hi in ah tu in ah Chin State sung, Zogam sung a thuthang a om sunsunte pawlkhat genna nei to lai ni maw. Hih Lamka lam a thupiang khat, ahi Wanji Chok, Manipur Wanji Chok pa i genna tawm khat gen pak leng. Hih minam kideidanna, minam buaina pen a mailam hun a dingin ah bangci a kilemna bawl ding pen hoih mahmah hi ci-in ah hih Wanji Chok pa in ah pulak khiatna nei hi ci. January kha 21 ni in ah Manipur piankhiat zawh 53 veina Manipur State ni in ah hih bangin ah a pulak khiat ahi hi. Minam khat le khat thaumuk tawh kido kikap in ah i om pen hoih lo hi. A sabuai tungah kiho theih ding pen thupi zaw ding hi, thupi mahmah zaw hi. Hih bangin ah a gamtatna khawng tawh i hih pen mailam a dingin ah zong hoih lo hi ci-in ah genna nei maw. Hih Wanji Chok pa pen Meiteite hi in ah a bangbang a gen zong pen amau i mite mah a gum veve a Wanji khat maw. Tua hi in ah hih bangin ah buaina hangin ah pen 2023 May kha a kipan a tuni tan ciang kido kikapna hangin ah pen mi a 230 kim bangin ah a nuntakna hong bei lawh in mi a tul tampi in ah zong liamna baina thuakin inn tampi tak a tul a sim in ah inn nei lo in ah mi tampi tak kiom hi ci-in ah hih a Kuki lam a Zote hang hi ahi hi ci-in ah pulak khiatna nei maw. Amau i mite i siatnate mu lo in ah hih Kuki Zo lamte, ei mi kampau lamte ci mai le maw, a tomin ah tuate pen ngawhna nei veve hi. Wanji khat ahihna tawh a pulak khiat pong hi in ah minam kilemsak nading khawng gen lo zaw in ah hih bangin ah Kuki lamte ngawh veve hi. Tua bek tham lo in ah ama i genna pen hih Manipur gam sung ah bangci dia phalna om lo, hong pem mawkmawk le hong om mawkmawk ci ni maw, hih kumpi theihpihna om lo a a om peuhmah pen lakhia ding, paikhiasak ding hi hang. India mi lo peuhmah ci ziau ni maw, tua peuhmah pen taikhiasak ding hi hang cih bangin ah pulak khiatna nei beh lai hi. Hih bang a gen nop tak ciang amau i ahi Meiteite lam pan pen no pen a gambel a hong pai hi uh teh taikhia un cih bangin ah amau i thuzonna tua dan hi mawk maw. Tua ahih manin ah ama i gen dopna bulpi ahih leh pen hih minam sit taktak a hong om mate, Manipur gam a om, phalna om taktakte hoih takin ah om suak un la, tua lo peuhmah taikhia le uh cin pen i gam sung bitna om ding hi, kido kikapna pen manpah ding hi a ci ahi hi. Ahi kido kikapna khat le khat, minam khat le khat buaina om ciangin a lah hih Meiteite a tamzawk uh hangin lah a bangci le na nai tuan lo mate, na zo tuan lo, na gual zo tuan lo. La thang uh pai veve ci ni maw, minam tawm khat pen zo zo thei mahmah lo. Ahih manun ah a tuni tan ciang dong pen a minam bel hi uh, gam bel hi uh teh paikhia un cih bangin ah a sandah piahna lungphona khawng a neih uh ciangin a bang kampau uh maw hih Meiteite pen. Tua hi in ah hih Lamka lam zong pen a bangci dan ciang tungto ding hiam. tuni tan ciang dong kido kikapna a sia cih om nawn sam lo hangin ah a daipak ding nam hi lo hi ci-in ah zong a kigen maw hi Manipur lam sung teng lam. Tua lo thuthang i gen ding dang ah cih a CB te i tu laitakin ah a kap a lak sawm uh ahi Falam myo nung lam zong pen galkapte in ah nasa takin ah bom khiatna nei beh lai maw tu nai in ah zong. January kha 22 ni in ah zong jet fighter nih le vanleng huai thual a cihte tawh pen bom khiatna li vei sang a tawm zaw lo nei hi ci-in ah mipite in ah genna nei hi. Mipite genna pen nisim bel hi liang sam lo in ah January kha 18 ni in ah tua zawh pen hong kap bangci dia bom khiat lo, 18 ni ciangciang bel a huai thualte tawh tamzaw bom khiatna nei in ah tua khit January kha 22 ni in ah khiat hong kipan leuleu ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih Falam myo zong pen CB kipawlkhawmte in ah 2024 November kha ni 9 ni a kipan nasa takin ah lak dingin ah Mindat tawh kiton in ah a hanciam uh ahi hi. Mindat pen kila zo khin hi mah leh hih Falam pen tu ciang dong pen a CB te in ah a la zo lo uh maw. Mindat khawng pen a lak zawhna uh a gen uh tak ciangin ah pen Zakhaite i thahatna hang hi zaw deuh hi ci hi. A Zakhaite pa kei le zong pen hih Mindat zong pen haksa mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh amau pen a galkap a do masa lam a, a pa na uh dungzui mah in a galkapte zong tampi tak om. Tua bek tham lo hih a kap a kipat ma limlim vua zong pen a galkapte in ah bom nasa takin ah khiatna nei ziahziah khin lai maw. Ahi zongin ah amau pen Zakhai lam tawh kineh zaw deuh ahih manin ah Zakhaite huhna ngah kha in ah hih Falam ahih leh pen Zakhaite huhna bangci dia a mi ngiat in ah va pai in ah va huh zo lo ahih manin tuni tan ciang dong pen a la zo lo ahi hi ci-in ah zong kigen maw. Ahi zongin ah sakhanpi khat bek mah a cian lai hi sam in ah tuni tan ciang bel hong la zo nai lo in ah a hanciam mahmah laitak uh maw. Tua ciangin ah banah CDF Hualngo in ah laisuahna khat hong nei hi. CDF Hualngo i leitang tungah CDF min pua, CDF Hualngo min pua in ah min zang khai ngaihsut in ah mi kiangah van ngen mete, sum ngen cih bangin ah a zang om ahih manin ah hih tawh kisai in ah hong kitheih peuhmah a leh hong kidawm lo ding hi. Tua kipanin ah hih CDF Hualngo min zangin ah na hong sem nawn kei un ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih CDF Hualngote i omna lam pen India nesat ahihna dungzui in ah zong a guta a kipan hih damiah a tuamtuam tam mahmah hi, hih nesat kem pha deuh a maw. Tua ahih manin ah hih thautawite min pua in ah hih sum deih, sum le pai deih ten pen nasepna pen om thei lo ding ahi hi, hih India nesat pha deuh maw. Tua lo zong a Tedim ciangciang khawng zong om thei zel ahih manin ah India nesat a bel om ding cih pen tichia mahmah ci ni maw. A banah thuthang dang ah pen hih Paletwa myone sung tengah a nunglam in ah hong minthang Zakhai galkapte in ah amau i thuneihna power tawh pen Zakhai lai sinsak hi. Amau i gamlapi ci ziau ni maw, tuate khawng a sasak hi cih bangin ah a kihuiphanna hong om hi. Hih tawh kisai in ah hih Paletwa lama makai lam ci ziau ni maw, tuate in ah bang gen hiam cih leh a taktak a mun a phual ah pen hih bangin ah om lo hi. Ahi Paletwa myone sungah pen Zakhaite pen tampi tak om veve hi ci maw. A diakdiak a Zakhaite le Paletwa mi hi, a Chin mi ci ziau ni maw, amau bel Khumi Chin ci-in ah tuate bel a tam pha deuh pen a teng hi in ah, hih Zakhaite le hih Chin, Khumi Chin a tenkhopna munte bel Zakhaite i theih ding lai a hilhna zong om ci maw. Hih Chin, Khumi Chin, a tuamtuam hih Chin minamte tenna pen tua bangin ah a Zakhaite lai sinsak ana tawh cih bangin ah a phual taktak tua bang om lo hi. Hih Zakhaite omna diakdiak a pel sin mah hi. Tua pen a kitheikhial maw, kei le a kidaisak nop manin ah a kigen hi zaw kha ding hi ci-in ah hih Paletwa makai lam ci ziau ni a tomin ah tuate lam panin ah genkhiatna mate, phisianna ci ding maw, pulak khiatna nei uh hi. Tua hi in ah hih Zakhaite in ah pen 2025 laisin kum sungah pen Zakhai laite zong kisinsak ta ding hi a cihna dungzui in ah zong a kihuiphan hi kha thei ding hi maw. Amau zong bel ana taka mate Zakhai lai sinsak cih zong bel om lian sam lo. A huampi in ah hih ci gen leng pen amau lakna hi ta, amau gam hi ta mawk ahih manin ah Zakhai lai a ut vua le zong a sinsak thei hi, amau thu hi mawk hi. Amau kapna, amau leitang hi mawk ahih manin ah, tuhun tak ciangin ah thautawite i omna le amau i huamzawhna ciangciang thautawite i mun le mual hi pahpah cih a kuamah takin i theihsa hi lel maw. Pawlkhat bel a heh theih ding mah hi, ahi zongin ah a late i mun le mual hi pahpah cih. Hih Paletwa myone sungah Zakhaite bel 20,000, za ah 20% bang bel a teng hi ci maw. Teng khat kim Paletwa myone sungah mi omna lakah 20,000 bang bel Zakhaite zong na om veve hi ci hi. Tua lo Zogam sung thuthang bel, bangci a hot news khawng bel om lian kei, kido kikapna lah om lian lo sam hi tuak maw tu ciangciang. Tua hi in ah hih Zogam sung thuthang dingin ah a Sia Do Khup laikhak tawmkhat ama i lai-atna a genna nei suk ni maw. A thulu ah pen Zomi thautawi kipawlna khempeuh theih ding thumanpha ci-in ah ama i Facebook page account ah Zomi thautawite i theih ding thu le late pulak khiatna hong nei maw. A thulu masa genna pen thaumuk kingat loh ding ci-in ah, thaumuk kingat pahpah, kipaang bet pahpah i ut loh manin ei le ei ki-ukna a deih i hi hi. Nang thau nong tawi ciangin namdang thautawite sangin mipi in hong maingap zawk a, man a sak lohna uh thute hong sel giapgiap ngam leh mipi galkap hi pan ding na hi hi ci hi. Mipi in hong kihta a, na vuak na sat ding a lau veve uh leh hong ukcip masate tawh a kilamdang lo na hi hi. Nang a dinga galkap thautawi na hi a, mipi a dingin thautawi hi lo na hi hi ci hi. Nekzon loh phamawh, khualzin loh phamawh. Kawlgam kikhel pak lo ahih manin nek le tak zongin zinsuk zintoh kul a, Zomi thautawi kipawlna namkim nawk loh phamawh hi. No thuneihna mun ciatah nekzon tak zong, nekzong tak zong, u le nau kawm gospel thugente na kep ding uh ahi hi. Tua kipawlte omna i tun ciang i lungnuam mahmah, mipi in hong cih theih penpen mipi galkap hi ding hi ci hi. Thuneihna uangzat, thuneihna aana a uangzat khanghamte ngaihsut piakna a thusim lo kumpi Rehoboam khang panin ah Jacob suan vive, unau Israel le Judah kikhenna nasiatakin piang a, a tawpna ah mi sila suak uh hi. Tua bek tham lo vut le vai a suak khit uh ciangin a kisik uh hangin ah lap nawn lo uh hi. Kum tul val bang pen mi mangcip, mi mangthang suak uh in ah gam nei nawn loin mi pangbel bekin ah khang tampi om uh hi. Tua tawh kizui in ah pen Zomite zong tua dinmun a tung thei ding i hi ta hi. Pasian kiangah thu ngen theite in ngen ding, thu le la tawh kilem theih nading mate thugen theite in ah gen ding hun ahi hi ci hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah Sia Do Khup in ah guptuam paihtuam nei lo in ah Topa Jesu itna tawh hong it note a dingin ah thu a ngen den ci in ah, Lang Do Khup ci in ah laigelhna nei hi. Ama i lai at bel Lai Siangtho tawh zong at in ah maw, a diakdiak tua teng a gen nopna maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah ama gennate zong bel ama i muhzia a genna hi in ah, bangci dia thu khat peuhpeuh ah pen thautawite a thu bekbek, bangci dia a kiman thei loh mah bangin ah a mipi thu bekbek cih zong a kimang khin thei lo thu na om veve ci in ah a gen zong tampi om maw. Bang hang hiam cih leh mipi i thu le, mipi i thu bekbek ci in ah a thautawite in mang le pen a tampi tak a nawngkai nua, amau i nasep mabante bangci dia a matut loh nading mipi i deihna zong tampi tak om thei veve hi ci maw thautawi sungah. Tua ahih manin ah ahi ciang khat om maw, a thautawite in pen amau i hih zawhzah in ah thukhual tak le lungduai takin ah om zote pen mipi in ah a deih hi ziau. Ahi zongin a thautawi limlim pen a dik lua cih bang om ngei lo maw. A thukhual zo le a lungduai penpente pen mipi in ah a lau lo le a maingap penpen uh thautawite suak ding uh suak maw. Tuna in a thautawi PDF te hi ta leh amau bel PDF te diakdiak, tuna i thautawi hi in amau bangci dia service uh mate, tam nai lo ci ni maw, tam a kido kikap nai lian a ci hi lo in ah amau i gamtat zia ding a gen hi zaw maw. Amau pen thautawi nuam ngiat hi lo in ah, mipi i suahtak ding, gam suahtak ding a deihna uh tungtawn in ah thautawi uh ahih manin ah amau i lungsim ah pen galkap lungsim bel pua lian lo. Ahi zongin hih minam thautawi, bangci a tuna thautawi lo limlimte pen amau galkap mi, galkap tawh kibang zaw deuh zong khauh pai zaw deuh. Thautawite i omzia ding zong thei uh ahih manin ah galkap mi zaw deuh ci ni maw. Galkap mi zaw deuh cih tak ciang zong khauh pai zaw deuh, zong gilo zaw deuh pah cih tua khat, a kei muhna maw, tua dan hi cih thautawite i omzia. Tu in ah ban ah i etsuk ding. Tu in ah hih refugee gamdang a a pai dingte Donald Trump in ah a khaktanna kipan Donald Trump in ah a bangci dan in ah geelna nei cih a cihte pen hih Pu Kap in ah ama i genna tungtawn le a zom ah Pu Khat Thang in ah Donald Trump in ah mipite khualhiam cih thulu tawh kisai a genna hih nihte ngaisuk khawm ni maw. Khai le tawmkhat tu laitak gamsung gampua ah mi tampi takin ah i lunghimawh tek zong lah a lunghimawh huai ahi. Tu laitak US President thak President Trump i executive order sungah, a diakin ah hih immigration tawh kisai executive order a bawlna sung panin ah theih huai le theih dingah a kisam a diakin ah hih gam nihna cinin ah India, Malaysia, Thai cih khawng a tuamtuam a refugee status tawh a ngak laite a dingin a theih huaisa kha ih manin a tawmkhat a sau lo khat kihawm sawn pak ni maw. A thu gen leng, a thu a kimin gen leng bel sau lo ding ahih manin a tom kim cing in ah hong gen nuam ing. Executive order, i theihsa mah bangin ah President Trump in ah inauguration a bawl January 20 khit ciangah executive order tampi tak a bawl thak, a bawl thak tampi tak sungah ei tawh kisai, theih ding a kisam immigration tawh kisai tawmkhat gen ni maw. Tua teng khempeuh kong gen ma in ah a masa in ah, kei pen tua kong gen dingte pen legal advice dan hi lo maw. Kei pen lawyer zong hi lo. A yang sang kah in ah basic immigration law zong sin maw ken. Tua khit ciang, Latin American Immigration Association te kiang pan zong, immigration form specialist certificate nei in cinopna basic immigration information tawh kisai bel, ka sinna tungtawn in ah pawlkhat bel theisam maw. A vekpi a tampi tak ka theih loh hang. In tuni a i gen nop in ah bang hiam cih leh immigration tawh kisai a kikhel theih huai thu. In news ah zong, personal Facebook khawng ah zong news tuamtuam ah zong tampi tak kisin ding. President Trump hong kah khit a kipan in ah immigration te tampi tak kikhak hi ci. Hih pen i et ding nam nih om maw, a masa in ah US te a ding a a hoihna le US a ding a hih gam sung longciong hih safety a ding a a hoihna mun om in ah, a hiang ei refugee dinmun a refugee tawh a lut nuamte a ding a a hoih lohna mun nam nih om. A hiang hih tu laitak a executive order pen a tawntung a a kikhak bitbet cih hi tuan lo cih zong i theih ding kisam maw. In i theihsa mah a beisa Democratic te makaih hun sung a zong hih Mexico le US nesat ah Taiwan lo ah a lut mi tam cih tak a tam lua ai cia tua teng hang a khauh tak a a bawl ding pawlkhat om in. A hiang a tua teng a ding a tattat a immigration, bang ci dia restriction a tuam a bawl, a tuam a bawl thei tuan lo kumpi ten. Ai cia a vekpi a huam dia a huam a a bawl khot phot kul. Tua man a khauh tak a immigration executive order hong pusuak hi a. In ko US gam a omte a ding a hih executive order pen a hoih ai ve. Bang hang hiam cih leh US gam ah a mankan lo a ong lut mi a tam luat takteh tua teng donna a a sum zatte uh, kumpi ten a sum zatte uh pen mipi tunga public benefit cina tuate tampi tak kitan kha tuam veve, kithei tham mahmah. Tua hi cianga khauh taka President Trump in ong kipan khian a sia cih zong hi tuan lo maw. In hih executive order sungah bang hiam cih leh a thulu a pen Realigning the United States Refugee Admission Program cina. A diakin a hih US US gam sunga refugee lak ding tawh kisai a vanpi United States Refugee Admission Program a kici, USRAP a kici pen tawh kisai in ah kumpi in ah tu laitak hoih taka hih immigration paiziate nak hoih taka siansuah nuam, siang taka bawl nuam ahih mana executive order a bawl, executive order a bawl ahi ve. Hih executive order pen January kha 20, 2025 ni-a order a bawl hi in ah, tua a bawl lak sungah tampi tak sungah section khatna ah a bawl om, section nihna ah a bawl om, section thumna, hih executive order section thumna ah hih US Refugee Admission Program a ki tawh kisai pen order a bawl om in ah, a hiang tua order lian pen January kha 20 ni-a tua order pen, tua section thumna pen a tipa hi lo. Hih pen tua order laibel sungah, the White House website sungah zong en leu cin, tua executive order sungah bangci hiam cih leh, "This suspension shall take effect at 12:01 a.m. Eastern Standard Time on January 27, 2025," ci ahi ve. Hih section thumna order pen January 27, 2025, zingsang nai 1 le minute 1 a kipan a kizang thei ding hi ci. Order a piak pen January kha 20, 2025, President kipsakna a neih khit a sai a thu hi napi in, a hiang tua a meng pen hih refugee tawh kisai a meng lian pen, immigration tawh kisai a meng section thumna pen bang hangin ah January kha 27 ciangin ah tua pen hing kik pan ding hiam cih leh, hih pen, hih US Constitution Amendment 14na sungah due process of law ci-in ah, US kumpi in ah mi khat i hamphatna, neihsa lamsa, nuntakna khat ahi zongin ah a khawlsak nop tak ciangin ah thei khawlsak lopi in ah cehcin khawl lo ding hi cih pen US Constitution ah om ahi ve. Tua mana hih section thumna tawh kisai order pen January kha 27, 2025, zingsang 12 khit a kipan a a kizang ding hi in ah, tu kikal le January kha 26, zan 12, zan 11 le minute 59 ciang pen tu kikal hih US refugee admission te i nasepna teng pen kizang suak lai thei veve ding maw. In, a hiang tua nung khempeuh pen kizang thei nawn lo ding cihna hi in ah, tua ni-a ka cihnopna, hih immigration tawh kisai order a piakna ah cehcin a kizang om in ah a kizang lo om. Ahih ciangin kei lamet a bel a kisep man lai-a gentehna len ding hun a nei laite khawng bang bel hih mah a leng mante bel leng man ding bel lamen ing. A hiang, tua khit ciangin ah hih refugee resettlement bel tawlkhat sung, tawlkhat sung hong khawl phot ding, hong kila lo ding. Bang hanga hong kila lo ding hiam cih leh, hih US gam sung refugee resettlement process pawlkhat pen hong en pha ding un ah, Homeland Security lamte le immigration lam tawh kisai kumpi in hong en pha ding un ah, tua cianga puahphat huaite, tua ni 90 sunga puahphat huaite hong puahphat ding un, tua khit cianga a ngeina bang hoih tak hong hong kik ding uh. I theihsa mah bangin Republican te i immigration policy ahi zongin ah, Republican te i immigration process bawl nop pen ahih leh bang hiam cih leh, nidanga President Trump i cihsa mah banga, US hong pai un, nong pai nop uh leh tayavuan hong pai un, ei hong guk pai kei un a cih tua ahi ve. Tua khit cianga refugee a san ding pen amau in ah US immigration law ah refugee a san ding case nam bangzah om in, tua case namte bek kisang ding cihte bek in ah a ut a nuam ah a kisang thei cih zong hi tuan lo. Tua process pen hong pai kik ding ahih mana, hih ni 90 hun sunga a change ci ding a kikhialna a bawl ding uh ahih mana, tua hanga tu tawlkhat sung bel hong kikhak phot ding in ah, in gam nihna omte a dinga lamet bei cih zong hi tuan lo. Gam nihna te a dinga US tung thei nawn lo cihna thu hi tuan lo. Amah hih immigration process gen thamthat ah US gama lawyer khempeuh in ah kum 4 cianga nai 40 le nai 5 sung sang kah kik uh ahi ve. US lawyer khempeuh in ah maw. Bang hanga kum 4 cianga nai 40 le nai 5 sung, credit 45 sung sang kah kik uh hiam cih leh, amah Democratic le Republican Party te kumpi kikhel a hong kah tak ciang uh a, amau i deihdan, amau suaihdan upadi tampi tak pen na kibang lo ahih cianga, tun bang Democratic hun sung pana Republican ten president hong ngah to kik, tua hong ngah to takteh rule and procedures tampi tak kikhel kik. Tua teng khempeuh pen US gam a lawyer khempeuh in tua teng sin pha kik in ah, tuate law a kikhel kik masiah tua law thak pen mah tawh a kipractice ding hi den. Tua mana kumpi thak a kikhel om nak leh tawh khat sung bel process a zekai ngeina. Tua hi ciang hi President Trump i executive order pen a lamdangpi hi lo ci i ngaihsut ding leh a diakin ah hi resettlement lam tawh kisai pen bangmah i lunghimawh loh ding. Yang kha nih kha thum bel, kha thum kha li ciangciang bel tawh khat hun hong la ding. A yang lungkiat ding hi lo ka cih nopna maw. Lungkiat ding hi lo. Tua ahih manin ah hi executive order tua pen bangmah patau kei ni. Thu ngen peuh leng Pasian lampi hong honsak ding. A diakin a gam nihna tung lai, a om lai, India te, Malaysia te, Thai a te, a tuamtuam gam refugee status a ngak laite a dingin ah lamet bei cih zong hi tuan peuhmah lo hi. Ahi zongin ah ka lunghimawh a pen a detail lian in bel media tung pan tam mu khol nai kei na, hi Welcome Corps tawh kisai pen hong phiat siang diam, ahih kei leh puahphat hong bawl diam bel thei tuan lo. In a hun zui in ah hong update toto ning ah. Tua ahih manin ah tulaitak ah immigration tawh kisai, ei refugee resettlement tungtawn ah a paite a ding tawh kisai bel a tawm pen ni 90 sung hong delay phot ding. Bang hiam, tua kikal sungah amau in ah kumpite in ah loh thong loh ni tampi tak hong khel ding uh, tua hang hi zaw hi cih i theih ding kisam mahmah hi. A yang hi NESAD te leuleu ahi bel state of emergency ci in ah January 20 ni a state of emergency ci a deihtak a executive order tawh bawl pan tun NESAD khawng a bang immigration CBP te bang pen 1500 bang NESAD ah paisak in ah tua teng a deihtak a gamgi teng cingsak. Hi nangawn zong President Trump in ah ni 10 hun sung in ah hih dai ka kai ding a cih zong a taktak a ni 10 hun sungah tua dai teng bel kai khin zo khol lo ding ahi ve. A tawm pen ni 90 bang la lai ding, budget koi teng pan la ding, bangci bawl ding cih a process, a project management bekbek zong a pai ding hi tuan lo. Ahih ciang ni 10 sungin bel zo in um khol kei a yang, ni 90 sungin bel tampi tak kikhel ding, immigration NESAD tawh kisai hi zongin ah hih immigration process tawh kisai hi zongin ah tua pen a kikhel khat bang om ding hi. Ahi zongin ah ei resettlement tungtawn a a ngak laite a dia lamet bei cihna zong hi tuan lo hi. Tua hi tak ciang lungkia kei un. Thu ngen ni, Topan lampi hong hong veve ding hi. Hi US in ah lam a khak bekbek ding cih thu zong hi tuan lo hi maw. Tua pen i theih ding thupi sa ing. In tua ahih manin ah kuamah beidongin om kei ni. Tua khit ciang birthright citizenship a cih tawh kisai zong 14 amendments tawh kituak mah hi in ah, tua tawh kisai a zong bel tampi tak tun zong court ah a kipuak uh hi in ah, bang ciang a te a tuici ten hong khen ding, federal judge ten hong koici khen ding cih bel kithei thei lian nai lo. Yang tua bel ei tawh tam kinak na vawh khol lo ahih ciangin ah tua bel lunghimawh lua ding nei khol kei ni in ah, hih refugee status tawh kisai pen lungkiatna nei kei ni. Hun hong kihong lai del ding hi. Hih process a kikhel hun sung bel ai ci ngei in ah, kumpi khat a kikhel ciang a, a diakin ah Republican pan a dang Republican mah hong kah hi leh bel tampi kikhel lo khol lo. A yang Democratic le Republican hong kah toh tak ciang amau i bangci ding a upadi kaihna pen kibang lo in, Republican ten pen ahih leh substantive law ci in ah upadi bang gialh sitset, upadi bang tua bang tua in tua ci ci sitset deih un. A yang Democratic te pen procedural law deih zaw diak un ah, upadi khat pen bangci a pel nop, a pelh nop leh procedural loh thong loh ni bawl tawm in tua tua damdam khat a constitution khat a pelh nop ciang a procedure khawng a tuamtuam a bawl kawikawi in phiatlan tawh a tuamtuam bawl kawikawi ci in ah a deih deuh te ve. Democratic te pen, Republican te pen tua dan hi bo, substantive law tawh amau a tang ding uh ci ahih man a. Tua hi ciang a procedural law base pan a substantive law base a hong kikhel to kik ahih ciang upadi tampi tak hong kikhel to ding. Immigration bek hi lo, business, pithei, nainganyi, foreign policy a kipan tampi tak hong kikhel ding cih thu hi. Tua hi tak ciang a, a lamdangin la kei ni, zong patauh ngaihsut luat kei ni. Tua ciang gam pualam a om pawlkhat pen US i gam thu tel lo napi in khat le khat lunghimawh nading a, ahi lo lo khawng a kitua, tua in tua ci, tua ci ding, tua ci ding ci khawng um mawk gen uh hi. In um kei un. US gam thu gentehna bang refugee lam tawh kisai thu khawng, thu a tuamtuam hong phuan, hong kiphuansak a na lunghimawh ahih leh hih ka Facebook pan, Messenger pan hong dong un, ken zong ka theih tantan hong gen thei ding hi maw. Tua hi tak ciang a kuamah beidong kei ni. Thu ngen ni, Topan ciam nong pia peuh leh kha thum kha li i cih bel bang lo hiam khat tawh bei ziau lel ding hi. In refugee hun bel hong kihong kik lo ding hi. Tua Democratic te i hon ahi bialbawl ahi zia zuah a nin kai bang nian nua a amau i immigration procedure teng khempeuh Republican tenah tulaitak President Trump inah a hah siang nuam zawk mana hizah ciang om hi zaw hi cih tua i theih ding kisamsa inah tom kimcing hong hawm sawn hin hi maw taw. Tua ci nei le in tua kong gen teng khempeuh pen kei upmawh tawm kei bangcia kei phuah tawm cih thu hi lo, tua live kong khahna nuai a zong a linker source te hong khak ing. Mi pawlkhat te news in tua ci, news in tua ci, ci pongmawk napi in a hiang a source khak lopi a tua bang news gente, tua news a tua bang kici, tua bang kici. Tua ciang news khempeuh zong up ding hi khol lo, news khempeuh pen amah dang nal lo liang inah thupiang khat nangawn pen mite dipkuat zah do liam maw gen thei in. News lakah zong a credit a uphuai news cih zong om lai ve. Tua mana tua hi a nuai a link kong kha sungah zong The White House Press, The White House website ngiat pana executive order a gialte ngiat pana kong khak in. Ken zong hi executive order tawh kisai pen White House website sung pana amau press release tung pana kong simkhiat a kong genkhiat ngiat hi maw. Ka upmawh tawm, ka phuah tawm cih zong hi lo, a source zong hi a nuai a vekpi a kong koih sitset hi. Cih tua immigration refugee te a ding tawh kisai update tua tawm khat hong gen pak khin ngei maw, lungdam ei le. A kuamah bek Topa Pasian hong kem hen la, i maban khempeuh Topa Pasian na lamzanna thupha pia tek ta hen, lungdam. Trump in koici bang mi lutansate taktak kusa piu a, aman tu president hong sep sungin ah na sep sawm hiam cih tua tawmcik tomno khat gen to khawm ni. In a masa in ah a 47 vei na US president hong ngah Donald Trump, congratulation mataw in lungdampi hang cih tua gen nuam masa phot zezen hang ei. In tua le Trump in a genna ah aman pen khatna ah American workers maw, America gama om a lotamate, tua ciang American families, American citizen innkuante le tua ciang American dream cina American gama a teng gam mite i sunmangte mataw a taksuah theih nadingin tuate ka vaihawm masa ding hi cina aman hong gen, a gen tua bang teng tawh mesuai si yung ina hong ngah kik ci ni maw. Ina a tam masa lai ina aman American gama om bangcia a lotamate, tua le bangcia American gama om a chikhan lutansate miauhpi ding maw. Tuate hamphan nading, tuate i phattuam nading ina na sem ding cina hong sem takpi ina, gentehna in Sen gama om factory, American company lian pawlkhat bang Sen gam panin America gama sam kik cih bang mataw in gam pawlkhat a amau American business semte i company te America gama tuah kik cih bang ina hong sem ina, lawhcinna taktak bel tam khol lo hi napi a sep ding bel sem hi ci maw. Tua hi ina a sep ding teng sem kei sam in ai hang, gentehna in Apple company khawng bang a Sen gam pan a tuahkhiat ding taktak cia lemtak lo cih khawng, tua ciang ina Taiwan a tua microchip company te khawng America gama khin ding cih bang a hong tuah ciang zong hi chip tawh kisai bang, bangcia hih cuaucuau, Kawlte pau le a let huan mahmah, deihtaka a kisep cuaucuau nam hi ina, Asia mite siam citciat in, in Taiwan pana tua chip tawh kisai a bawl dingte America gama green card khawng pia uh ina, a bawlsak cia a nasemten pen America gam i bangcia living style ci ni maw, omdan khawldante pen Taiwan gam zah a nopsak khol lo in a vek ua ciah kik nuam cih bang dan khawng maw. Hi ina America gam, America kumpi le America kan mihaute i company tampi tak America gamah tuah kik ding a cih hang ina deihza awng mian lo ina a deihna pen kituah kik le America gamah bangcia nasep silbawl tampi tak piang dingin American gam mite na nasep hoih ngah ding cih a deihna pi hin tua pen a hoih mahmah hi napi, lettuih ciah zo tak lo ci ni maw. Tua khit ciangin amah a tam hong ngah nawn lo inah Biden in hong ngah cih i theihsa. Biden in ngah kum 4 sunga pen bangteng piang hiam cih leh van man khang, maw taw, i khawh le vulh, cing le a khawite, a ci khan lutansate i nasep silbawlte pen bangci a, van man khan tawh hong kibehlap to gawp, nguaici phawngphawng uh hong om, tua cianga hih nasem silbawlte pen inah, hih Democratic kumpi sunga van man khang teng pen hamsa a sak luat uh ciangin ah, kumpi thak Donald Trump hong pai kik ding pen ngaklah mahmah uh hi ci maw. Ngaklah mahmah inah, tua teng mah tawh zong Trump inah mesuai siyong campaign khong bawl ciangin ah lawhcing inah, tua ci khan lutansa maw, le tamate cih bangte i vote teng mah tawh lawhcinna nasia takin hong ngah to hi ci maw. In tua le hih American gama om mihaupi taktakte inah maw taw, hih taman a ci khan lutansate i nuntak nading a khual taktak uh hiam cih khat tawm khat tua en to zualzual leng. Gentehna in Elon Musk te khawng bang inah amau sum hau mahmah i cianga Trump i upmawhna amau i tho lo mu factory te a ci mai ni maw, amau i nasepna lo yung te ah mi tampi tak nasemte cial ding uh inah, tua pana a met tampi tak ngah ding, tua pan kumpi tungah mihaute inah sum a tax te uh tampi piang puak ding, tua tawh i gam puahto ding cih bang a upna le a lametna hi napi inah in tuna, bangci a tua banga mihaupite inah sum hong neih pian hong hau cianga bangci a, a ci khan lutansate i a cusi pua pen mangngilh kha pahpah uh hi ci maw. In bek tham lo inah Trump mahmah zong tuna elected president hong hih cianginah president hong suah maw taw ama i January 20 ni a ama i ana a kiluai ding nangawn uh ngak zo lo phial zah donginah aman bang sem mawk hiam cih leh Trump inah official Trump cinah cryptocurrency khan bawlin tua pen bangci a, nai 4 sunga a sun a zana hong khangto gawp ahih cianga, sumhaupi khat maw, hun tomno nai 4 sung kha sum tampi tak met lawh ci ni. In tua in tua amah gen loh a zi nangawn in hong bawl lailai inah a zi zong tua mah hi, sum pongman ahi lo cryptocurrency mah tawh hong buai inah, a met hon khan mah hong dopto zel ci ni maw. Inah i et kik cianga kum tampi sung Donald Trump i a pa inah na semin hanciamin hotel nasep khawng maw taw in real estate business tuamtuam semin hanciamin a sih cianga a innkuan a tate a dinga dollar tan 100 maw, 100 millions a mui dinga nusiat zo hi ci maw. Tua ciangah a pa om loh cianginah kum tampi mah Trump in a nasepte hong zom, hong zom, hong zom inah, kum tampi a khol khit ciang dollar billion 30 ciang bang nei ci ni maw, nei. Inah tua tu tungah president hong ngah inah telcing suah cianga ahi official Trump cin cryptocurrency sum taktak ahi lo hi, bangci a kimawlna sum khat hauh nop luat man tawh tua khat hong bawlkhiat lenglang cianga nai 4 sunga, bangci a market cap pen billion 20 ciang bang tungto vatin hun tom, bangci a, hun tomno cik sunga pen dollar billion 20 bang met toh lo man pak ci ni maw. Tua i et cianga ahi bangin, bangci a gamta mawk leng a ci khan lutansate i khualna pen a bang hi mawk ding hiam cih tua pen mipi inah tawmkhat, tawmkhat hi lo in nakpi taka a lungkham tampi tak om maw. In amau bangci a, a nei a liansa teng inah sum khempeuh luangmang dingin, nasem silbawlte a ding sum le pai pen om lo semsem ding hi cih tua pen mailam hun ding a kan sipuai siamte i lunghihmawhna ci ni maw. In sum pen a kiprint ciangin gentehna a beisa Covid sunga zong sum, Biden hun laina sum tampi tak, dollar tampi tak kiprint khia ci ni maw. Sum a print ding uh cianginah, sum a thok ding uh cianginah, bangci a Congress te thukimna, Senator te thukimna, tua ciang amau Finance Department te tawh deihtaka survey khawng bawl, tua khit ciang thunei ding khempeuh i thukimna tawh a tawpna Tamada i bangci a sign tawh sum pen tua zah, dal tua zah thoh ding, nambat tua zah thoh khia ding cih federal government in ah thukhensatna a bawl khit ciang sum kithoh pan. Tua cryptocurrency i cihte leuleu ciangah nang zong bawl thei, kei zong bawl tawm thei cih dan khat hi in ah, mi kim in bangci a i bawl nop nak le a kibawl tawm thei ci ni. In tun a Trump in zong hong bawl in, a zi nangawn in bawl in, tun Elon Musk nangawn in ama min tawh khat bawl nuam lai deih to ci maw. Tua banga bawl ngeingai mawk leng maw taw. In nang na bawl leh tua zah bek tho o ci a, kumpite i kham theih maw taw, kumpite i thukhun nuai khat ah a kibawl cih lai lo in ah, a ut zah khat, circulation supply pen 100 million, 200 million a deih zahzah uh amau vawh suk in ah a bawl ziauziau ciangah hih pen in mailam leitung economic a ding in ah bangci a lauhuai mahmah dinmun khat hong puak ding hi ci in ah mi tampi takin gen maw. Tua hin Trump in ah a le lattansa hih worker, working class maw, working class le American family te bangci a usapi dingin tuate a ding na sem ning a cih pongmaw khang in ah tua cryptocurrency hong bawlna i et ciangin ah aman pen hih taman lutansate a ci khan, lutansate pen kusa piuh lo zaw in ah a mihau sung teng mah a hauh semsem nang ciang bek, tua teng khawng bek mah ngaihsun hi ci in ah mi nautang, tangpi tangta lam pan maw, a genkhia om ta ci ni maw. Tua hi in ah hih banga cryptocurrency hong kibawl zuahzuahna tungtawnin kumpite in ahi ciang khat a theng a control kei a leh mailamah hih dollar a tawh in hih i sum, tua i zat i sumte pen amau bangci a paihsan hawng, khet hawng nguai ci ci tau in ah, tua cryptocurrency i cihte pen khet tit maw, khet tit nguai ci ci uh in ah, a khet tit nguai ci in ah mun hong la lo leh a khet hawng nguai ci khempeuh a mun pen damdam a hong bei, hong bei, hong bei dingin, tua a khet tit nguai ci ci cryptocurrency in lah bangci a tua zah, mal tua zah bek thoh thei ding, ahih kei leh nang thoh thei lo ding cih bang dan a limitation nei lo ci ni maw, unlimited a ut bangmah kibawl thei mawk in, hih pen sum le pai lam tawh kisai kumpi i control nuai a om nawn lo in ah, mimal le mihaute in amau deih bangin ah sum le pai pen kimawl thei le che le gawp thei ding ahih ciang hih pen hoih lo hi ci tua lamah a gen zong tampi om maw. In ah mai kum lamah bang cryptocurrency te hong hoih semsem din, Bitcoin bang gentehna 2025 sungah teng nih le lang ciang bang kah ding hi ci a kilamen hi in. Tua bang hi zenzen le American dollar i a value pen kia semsem dingin maw taw, in hih cryptocurrency in na hong sem lo leh hih gam kumpite i thoh sum laidal maw taw, dollar bill mahmah in ah a man hong kiam le America gam i kiamsukna khat tawh zong hong kizom ding hi ci in ah a ummawh mi tampi tak om ta maw. Pawlkhatte in lah Bitcoin pen bang le bang le hi thei lo ding hi, hih pen zero suak kik ding hi a cih tawh maw. In Democratic Party lamte leuleu in tua Wall Street Giant i cih Wall Street a investor, Wall Street sunga thuneipi teng ci ni maw, tuate i lamlahna pen amau a zui tawntung hi in ah, in Wall Street Giant pen Wall Street dawi kungpute ci ni, ei pau in. Hih dawi kungpute in ah sum le pai lamsang mah amau teng man control in hi leh leitung pen pongman takin kipai thei zaw ding hi ci a a um uh ci ni maw, Democratic lamten. Ahi zongin ah tua dinmun bang ahih leh Trump in ah hih bangin cryptocurrency tawh hong pankhia zin hong nungzui, Elon Musk ten hong zui ding, tua ciang i ut bangin mihau tengin ah bawlto ngeingai mawk leng hih pen lauhuai lo lo ding hiam cih lamah a gen tampi om ta hi in ah. Tua leh tuni a i gen in ah nang pen Democratic Party na hiam, ahih kei leh Republican Party na hiam cih tawh i nuntakna pen kisai nawn lo zaw in ah, i kisai taktak nang bang lutansa om na hiam maw? Nang i class, tu laitak na dinmun nang bang koici bang lutansa sungah kihel na hiam maw? A ci khan lutansa maw, middle class maw, ahih kei leh upper, a high class sungah kihel zong maw. In tua banga na a kisem ding hong hi suak zenzen le bel a high class pian tengin nuamsa dingin amau teng bekin na sep kul mel lo a sum pen a nai sun khat zan khat thu a billion a a ngah ngekngek ding suakin a thi khan lutansa ta ding ahih leh hamsa semsem le bangci a nuntakna pen nop lo semsem ding dinmun khat ah hong om kha ding hi ci-in ah Republican i hih leh Democratic i hih tawh kisai zaw lo in nang bang lutansa om na hiam? Mah tawh tua hong kah kumpi in bang lutansa ding na sem hiam cih pen a kihu ngaih mahmah laitak hi-in ah a zenzen in hih crypto vai, Trump ahi zongin ah hong kah kumpi in hong control kik a le bel dollar value pen hong hoih kik dingin ah hih crypto lam control zawh kei leh stock market khempeuh zong hong crash mang ding maw. In crypto lam bekah kitai ngeingei dingin ah a kam phateng ci ding hi, a tuah phateng in ah sum nei ven cin, a tuah lo nisima nasem kiaukiau teng pen hamsatna tawh mailamah kinahvawh to kha thei ding ahih manin ah lauhuai dinmun ah om hi cih tua teng tuni a tomcik gen in ah mailamah i zop ding pen America gam in ah tun Mexico Gulf bang pen American pen le koi ka ci ding cih te khawng. Tua ciang Sen in la Taiwan le a kim a kianga gam teng nawknawk, Russia in la Ukraine khawng nawknawk cih bang dan. Gam liante in amau kim le kiang teng bangci a kek bawlbawl, kek bawlbawl in hi leh bang suak ding maw? In ah galpi thumna tawh hong kizom kha ding hiam cih tua mailam a zom to lai ni in ah hong etsak ngaihsak khempeuh Topa'n thupha pia hen la.